Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, hnamv jienv ih hnoi meih mbuo dauh dauh yiem longx nyei. Laengz zingh Tin-Hungh, yie mbuo yaac longx nyei. A'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh nzunc juangc jienv hoqc taux Ging-Sou nyei jauv. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux Bide zuqc wuonx loh caux Helotv Hungh liemh zeih butv gaeng daic. Naaiv se yiem Gong-Zoh 12 zaang da'6 taux 24 yiemc. Gong-Zoh 12 zaang da'6 taux 24 yiemc. Hnangv naaiv tov meih aengx zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo juangc jienv doqc muangx gaax Ging-Sou hnangv haaix nor mbuox mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Taux Helotv Hungh oix dorh Bide cuotv zinh ndaangc wuov muonz, Bide bueix i dauh baeng nyei mbu'ndongx m'njormh, yaac maaih i diuh hlieqv-limc ndoh jienv, aengx maaih i dauh baeng zuov jienv loz-gaengh. Liemh zeih maaih i dauh Ziouv nyei fin-mienh hinc cuotv daaih yaac maaih njang ziux jienv wuov qongx loh. Fin-mienh mbaix Bide nyei la'nyapv mbuox ninh, Bide aah! Bide, nqongh jiez sin daaih maah! Ndoh Bide nyei buoz wuov deix i diuh limc liemh zeih dangx ndutv nzengc mi'aqv. Fin-mienh gorngv mbuox ninh, Sai jienv houh hlaang aengx daapc jienv meih nyei heh. Bide ziouc ei jienv zoux. Fin-mienh aengx gorngv, Zorqv meih nyei domh lui buix jienv gan jienv yie mingh aqv. Bide gan jienv fin-mienh cuotv loh. Ninh maiv hiuv duqv fin-mienh zoux nyei se zien sic, laaic duqv ninh buatc hinc yaangh nyei sic hnangv. Ninh mbuo jiex zuov loz-baeng nyei da'yietv kang, aengx jiex da'nyeic kang, aengx jiex taux domh hlieqv-gaengh, dongh cuotv mingh bieqc zingh wuov kang gaengh. Taux wuov gaengh ganh nqoi, ninh mbuo ziouc cuotv mi'aqv. Gan jauv mingh dangh, fin-mienh ziang naaic leih nqoi Bide mi'aqv. Wuov zanc Bide ziouc mengh baeqc naaiv deix sic se zien nyei. Ninh gorngv, Ih zanc yie za'gengh hiuv dingc Ziouv paaiv ninh nyei fin-mienh daaih dorh yie biaux ndutv Helotv nyei buoz-ndiev caux Yiutai Mienh oix zoux hoic yie wuov deix yietc zungv sic. Bide hiuv duqv naaiv deix sic cing nyei, ninh ziouc mingh Yo^han Maako nyei maa, Maa^li^yaa, nyei biauv. Maaih mienh camv nyei gapv zunv yiem wuov daux gaux. Bide mingh ngaengv ga'nyiec wuov dauh gaengh. Maaih dauh m'sieqv bou mbuox heuc Lo^ndaa mingh mangc nqa'haaix dauh daaih. Ninh zieqv duqv Bide nyei qiex ziouc a'hneiv haic aengx tiux bieqc biauv, maiv jangx koi gaengh. Ninh gorngv mbuox yiem biauv nyei mienh, Bide zungv taux wuov gaengh ndaangc daaih aqv loh. Mv baac wuov dauh sieqv qaqv gorngv Bide za'gengh taux aqv. Ninh mbuo gorngv, Wuov nyungc nziex Bide nyei fin-mienh mv bei? Bide corc yiem wuov ngaengv gaengh. Ninh mbuo ziouc mingh koi gaengh buatc Bide souv jienv wuov. Ninh mbuo za'gengh mbuoqc horngh haic. Bide huangx buoz mbuox ninh mbuo maiv dungx ko lo. Ninh ziouc gorngv Ziouv hnangv haaix nor tengx ninh cuotv loh daaih. Ninh aengx gorngv, Naaiv deix jauv meih mbuo oix zuqc mbuox Yaagorpc aengx caux yietc zungv sienx Yesu nyei gorx-youz. Gorngv liuz naaic deix waac, ninh ziouc mingh ga'norm dorngx mi'aqv. Da'nyeic ndorm zuov loh nyei baeng lunc nzengc, maiv hiuv duqv Bide jiex haaix mi'aqv. Helotv heuc baeng gaanv lorz, ninh mbuo ziouc haaix ndau lorz nzengc yaac lorz maiv buatc. Helotv ziouc zaah naaic wuov deix baeng. Zaah liuz dorh baeng mingh daix guangc mi'aqv. Nqa'haav Helotv cuotv Yu^ndaa Saengv mingh yiem douc Si^saa^li^yaa Zingh. Helotv qiex jiez haic Tailaqv caux Sai^ndorn Zingh nyei mienh. Naaiv deix i norm zingh nyei mienh ziouc dongh hnyouv mingh lorz Helotv. Maiv gaengh lorz wuov zanc, ninh mbuo beic ndiev mingh tov goux hungh dinc wuov dauh domh jien Mbaa^laa^saa^latv tengx ninh mbuo caux hungh diex gorngv horpc, weic zuqc ninh mbuo nyei deic-bung bangc Helotv gunv wuov norm deic-bung nyei laangh ziqc yungz baeqc fingx. Dunx sic nyei hnoi taux, Helotv zorng jienv ninh nyei hungh lui-houx faaux dinc zueiz jienv gorngv bun zuangx mienh muangx. Zuangx mienh nauc-nauc nyei heuc jienv gorngv, Naaiv se yietc dauh zienh nyei qiex, maiv zeiz baamh mienh gorngv nyei waac. Maaih dauh Ziouv nyei fin-mienh liemh zeih bun Helotv butv gaeng. Gaeng ziouc nyanc ninh daic mi'aqv, laaix ninh maiv taaih Tin-Hungh. Mv baac Tin-Hungh nyei doz yietc zei zunh jangv jienv mingh. Mbaa^naa^mbatc caux Saulo yiem Ye^lu^saa^lem Zingh mbenc sung ninh mbuo nyei gong. Ninh mbuo ziouc nzuonx yaac dorh jienv Yo^han Maako caux jienv nzuonx. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv mangc maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc duqv Ziouv laengz bun nyei. Mienh muoz-doic aac, maaih ziex norm dorngx Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo sienx Tin-Hungh daaih, se gorngv mbuo za'gengh oix longc nzengc mbuo nyei hnyouv zoux horpc Tin-Hungh nor, mbuo yiem seix zaangc nyei ziangh hoc za'gengh oix zuqc buangh ziex nyungc kouv. M'daaih hnangv mbuo doqc jiex daaih naaiv douc Ging-Sou nor, Bide sienx wuonv Ziouv Yesu. Bide oix zoux horpc Ziouv Yesu nyei hnyouv. Bide oix gan nzengc Ziouv Yesu nyei eix zoux. Weic zuqc Bide oix ei jienv Tin-Hungh nyei za'eix zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Weic naaiv ninh ziouc zuqc Helotv Hungh zorqv ninh wuonx jienv loh. Bide oix njoux ninh ganh nyei maengc, oix njoux ninh ganh nyei lingh wuonh. Ninh ziouc ei jienv Ziouv Yesu njaaux nyei waac zoux. Weic zuqc yiem Maako 8 zaang 35 yiemc Ziouv Yesu hnangv naaiv gorngv, Haaix dauh kungx hnamv njoux ganh nyei maengc hnangv, wuov dauh nyei maengc ziouc zuqc guangc. Mv baac haaix dauh weic yie yaac weic kuv fienx guangc ninh nyei maengc, wuov dauh ziouc njoux duqv ninh ganh nyei maengc. Hoqc njoux ganh nyei maengc fai siev maengc weic Ziouv Yesu yaac hnangv naaiv diuh nzung gorngv nor. A'hneiv haic gan jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh, yangh jauv gan jienv Ziouv nyei zaux bieqc, yie oix gan jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn nyei gan Ziouv Yesu mingh, maiv maaih haaix dauh haih zoux oix. Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv, maiv gunv go yangh ninh Ziouv mingh. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Lamh jiex lamh yie gan Ziouv Yesu, manc-manc yangh sueih Ziouv dorh jauv. Maiv gunv jauv-jueiv maiv maaih qaqv faaux, Ziouv tengx yie haih mingh jomc jauv. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gan Yesu mingh. Maiv gunv go fai haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Ziouv Yesu ken yie daaih nitv faatv, hnoi-hnoi yangh gan jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gan Ziouv, Ziouv nyei zaux-bieqc, yie oix gan jienv mingh taux daic. mbuo bieqc hnyouv Bide nyei maengc nor, dongh Ziouv Yesu maiv gaengh zuqc ding ziepc nzaangc jaax, dongh Ziouv Yesu maiv gaengh nzuonx tin-dorngh nyei ziangh hoc, Bide caux Ziouv Yesu nyei sai-gorx mbuo yietc zungv maiv gaengh duqv zipv Singx Lingh. Hnangv naaic dongh Bide maiv gaengh duqv zipv Singx Lingh nyei ziangh hoc, ninh gauh zoux dorngc Tin-Hungh, ninh gauh zoux dorngc Ziouv Yesu. Mbuo jangx duqv Bide donv Ziouv Yesu gorngv, Ziouv aac, meih cin-maanc maiv dungx buangh zuqc ding ziepc nzaangc jaax nyei jauv. Bide hnamv haic Ziouv Yesu. Bide ziouc maiv oix buatc mienh zorqv ninh nyei Ziouv mingh ding ziepc nzaangc jaax. Se gorngv ei meih hnamv yaac ei yie hnamv nor, mbuo dauh dauh mbuo daaih oix hnangv Bide wuov nor gorngv aqv. Mbuo zungv maiv gorngv taux Ziouv Yesu, dongh nangh yaac baac, daic yaac baac, mbuo nyei maengc ndiux ninh ganh nduqc dauh se Ziouv Yesu aqv. Mv baac jiex liuz Ziouv Yesu nor, mbuo corc maaih ziex dauh mbuo hnamv nyei mienh. Mbuo nyei auv-nqox doic mbuo yaac hnamv. Mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv mbuo yaac hnamv. Mbuo nyei mbuangz, mbuo nyei laangh mbuo yaac hnamv. Mbuo nyei fun-faqv mbuo yietc zungv hnamv nyei. Mbuo nyei jiu-baang nyei mienh gox, mbuo nyei fin-saeng, mbuo nyei jiu-baang dorh nzung mienh, dauh dauh mbuo nyei jiu-baang doic aqv. Mbuo zungv hnamv ninh mbuo camv nyei. Maaih deix mbuo nyei a'nziaauc doic fai juangc fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zungv mv duqv caux ninh juangc deic-bung, mbuo zungv mv duqv caux ninh juangc laangz, mbuo zungv mv duqv caux ninh juangc jiu-baang. Mv baac mbuo laanh hnamv laanh nyei, weic zuqc Ziouv Yesu yaac hnamv ninh mbuo, Ziouv Yesu yaac hnamv mbuo. Da'faanh mbuo hnamv nyei mienh, mbuo maiv oix bun ninh mbuo buangh haaix nyungc kouv. Mbuo maiv oix bun ninh mbuo butv baengc kouv. Mbuo maiv oix bun ninh mbuo ndorpc mun. Mbuo maiv oix bun ninh mbuo ndortv naanc. Mbuo maiv oix bun ninh mbuo buangh kouv nyei sic, buangh aqc nyei sic. Mbuo zungv maiv oix bun ninh mbuo buangh jomc kouv ga'naanh nyei jauv. Mv baac mbuo oix bun ninh mbuo kuh yiem nyei, longx nyei, wangc siangx nyei, duqv Tin-Hungh ceix en camv nyei bun ninh mbuo hnangv. Naaiv se dongh mbuo nyei hnyouv oix nyei, dongh mbuo hnamv nyei mienh mbuo oix bun ninh mbuo nyungc-nyungc duqv longx se dongh naaiv aqv. Hnangv naaic Bide cingx daaih kuinx Ziouv Yesu gorngv, Tov Tin-Hungh cin-maanc maiv dungx bun naaiv deix sic cuotv. Meih yietc liuz maiv zuqc buangh naaiv deix sic. Mv baac meih jangx duqv nyei fai? Ziouv Yesu hnangv haaix nor dau Bide? Zeiz nyei, Ziouv Yesu gorngv, Saadaan aah! Biaux nqoi maah! Hnangv naaiv mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh, mbuo cingx daaih oix zuqc faix fim nyei. Maaih deix ziangh hoc mbuo oix bun mbuo nyei mienh duqv longx, mv baac ei mbuo nyei hnyouv oix bun mbuo nyei mienh duqv longx wuov, se maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv meih caux yie yaac m'daaih yiem Bide wuov norm dorngx, mbuo yaac maiv gaengh hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu oix zuqc njiec baamh gen daaih daic weic njoux maanc mienh nyei zuiz nor, mbuo yaac maiv hiuv. Mbuo yaac maiv oix bun Ziouv Yesu buangh kouv. Mbuo yaac maiv oix bun mienh zorqv Ziouv Yesu ding ziepc nzaangc jaax hoic taux ninh daic. Mv baac Ziouv Yesu hnangv naaic hemx Bide, se weic bun Bide ganh duqv longx, yaac weic bun mbuo dauh dauh sienx Yesu nyei mienh duqv longx. Weic zuqc dongh wuov norm ziangh hoc Bide hnamv nyei jauv, Bide gorngv nyei waac se maiv zeiz ei Tin-Hungh nyei za'eix aqv. Mv baac ei ninh ganh nyei hnyouv, ei ninh ganh nyei eix, se dongh baamh mienh nyei eix wuov. Yie hnamv daaih mbuo yaac maaih ziex nzunc nyei. Maaih deix mbuo za'gengh la'kuqv nzengc Tin-Hungh nyei za'eix, za'gengh ei mbuo baamh mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih gorngv hnangv. Mienh muoz-doic aac, hnangv naaiv se njaaux duqv mbuo hnangv nor, mbuo yaac oix zuqc faix fim nyei. Zeiz nyei mbuo oix bun dauh dauh mbuo hiuv duqv nyei mienh, oix bun dauh dauh dongh mbuo hnamv nyei mienh, bun ninh mbuo duqv longx, bun ninh mbuo maiv zuqc buangh kouv, maiv zuqc buangh aqc nyei jauv. Mv baac mbuo yaac oix zuqc hnamv longx deix mangc gaax. Se gorngv mbuo hnangv naaic kuinx mienh, mbuo hnangv naaic mbuox mienh nor, naaic za'gengh benx Tin-Hungh nyei za'eix nyei fai? Mv fai yaac benx mbuo ganh nyei za'eix? Maiv gunv mbuo hnamv daaih haaix horpc gau, yaac maiv gunv mbuo gorngv waac daaih ndongc haaix longx, mv baac se gorngv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, se ei zuqc mbuo ganh nyei hnyouv gorngv, ei zuqc mbuo ganh nyei eix kuinx mienh nor, naaiv za'gengh maiv lamh longc aqv. Dongh naaic nyungc waac nor, yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien maiv zic haaix nyungc zinh. Mv baac se gorngv mbuo hnangv naaic gorngv mbuox mienh, mienh yaac za'gengh ei jienv mbuo kuinx nyei waac zoux nor, Naaiv se nqaeqv jienv Ziouv Yesu nyei gong aqv. Hnangv naaiv mbuo cingx daaih, mbuo gorngv nyei waac, mbuo zoux nyei sic, mbuo oix zuqc hnamv mangc gaax naaiv se benx yie ganh nyei za'eix fai, mv fai benx Tin-Hungh nyei za'eix. Se gorngv benx Tin-Hungh nyei za'eix nor, maiv gunv aqc nyei, haiz hniev nyei, mv baac mbuo oix zuqc gorngv, mbuo oix zuqc kuinx mienh hnangv naaic nor zoux. Se gorngv mbuo gorngv nyei waac haiz maiv hnangv Tin-Hungh nyei za'eix, haiz hnangv mbuo ganh nyei eix nor, mbuo gorngv nyei waac longx nyei, yaac tengx mienh hungh hec nyei, haih zoux duqv nyei, mv baac setv mueiz se hoic zuqc ninh mbuo nyei sienx fim, se maiv haih tengx ninh mbuo nyei sienx fim wuonv, maiv haih tengx ninh mbuo nyei sienx fim henv, yaac maiv haih tengx ninh mbuo nyei lingh wuonh hlo. Se laaix naaiv maiv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix, mv baac benx baamh mienh nyei hnyouv, benx baamh mienh nyei za'eix hnangv. Mienh muoz-doic aac, mbuo duqv hnamv taux norm dorngx nyei fai? Mbuo hnamv daaih dauh dauh zuqc wuonx jienv loh nyei mienh, ninh mbuo haiz njien-youh gauh, kuh yiem gauh, bueix m'njormh longx gauh fai? Yie hnamv daaih mbuo gauh camv oix dau gorngv, maiv njien-youh, maiv kuh yiem, bueix maiv njormh. Ih zanc nyei lungh ndiev yaac maaih camv nyei, ninh mbuo weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx zuqc wuonx loh. Yie sienx gorngv weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx zuqc wuonx loh nyei mienh nor, maiv maaih haaix dauh a'hneiv, maiv maaih haaix dauh njien-youh. Maiv gunv maiv a'hneiv, maiv gunv maiv maaih njien-youh, mv baac maaih lamh hnamv dorngx yiem Ziouv Yesu. Maaih lamh hnamv dorngx weic zuqc diev kouv diev nyaiv weic Ziouv Yesu nyei cing-nzengc mbuox. Dongh naaiv norm dorngx aqv, tengx mienh maaih qaqv diev weic Ziouv Yesu, maaih noic diev weic Ziouv Yesu, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv dingc gorngv ninh mbuo diev weic Ziouv Yesu nyei kouv naanc nqa'haav zungv oix duqv zipv domh njang-laangc ningv. Yie za'gengh zuotc Giduc juov seix, ndorm muonz daux gaux doqc Ging-Sou, ei jienv zouv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nitv fatv Ziouv Me^si^yaa, mbuo Njoux Ziouv. Yie cingx hingh baamh gen nzengc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux mbuo nyei juov seix. O Ziouv, yietc liuz zoux jiu tong, yie za'gengh longc hnyouv ninh Tin-Hungh. Maiv gunv maaih sic nyauv baengh yie, yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh qiex. Mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux mbuo nyei juov seix. O Ziouv, yietc liuz zoux jiu tong, yie za'gengh ziepc zuoqc fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doix jiu tong, laanh caux laanh orn hnyouv doix jiu-baang Ziouv, hnyangx yaac hec. O Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, jiex taux yie fu-sux nyei jauv, jiex taux mbuo nyei juov seix. O Ziouv, yietc liuz caux jiu tong. O Ziouv, yietc liuz caux jiu tong. Mv baac bun Bide nor, mbuo hiuv duqv Bide buangv hnyouv bieqc loz-diev weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx. Mbuo hiuv duqv ninh buangv hnyouv yaac bungx hnyouv Ziouv Yesu se weic zuqc ninh mbuo zorqv i diuh limc ndoh jienv. Yiem ninh nyei sin-hlen yietc bung maaih dauh baeng bueix jienv nitv jienv ninh, zuov jienv ninh nyei. Hnangv naaiv mbuo ziouc sienx gorngv Bide ninh maiv gamh nziex haaix nyungc. Bide maiv nzauh haaix nyungc. Ninh bungx hnyouv sueih binc Ziouv Yesu dorh ninh. Se gorngv horpc Tin-Hungh nyei za'eix, ninh oix zuqc daix daic aqv nor, ninh yaac buangv hnyouv aqv. Se gorngv maiv gaengh taux ninh daic nyei ziangh hoc nor, ninh yaac sienx gorngv Tin-Hungh oix bungx ninh cuotv daaih. Hnangv naaiv maiv gunv Bide zuqc limc ndoh jienv, yaac zuqc i dauh baeng goux jienv ninh, nitv jienv ninh nyei, mv baac Bide bungx laangc nyei m'njormh. Mienh muoz-doic aac, Bide nyei sienx fim yaac orn mbuo nyei hnyouv, yaac njaaux mbuo gorngv, se gorngv doix zuqc mbuo weic Ziouv Yesu nyei mbuox, weic Ziouv Yesu nyei kuv fienx mbuo zuqc diev kouv naanc nor, mbuo yaac horpc zuqc zuotc Bide nyei nyungc zeiv hnangv Bide nor, sienx dingc Ziouv Yesu, bungx dingc hnyouv Ziouv Yesu, sueih Ziouv Yesu tengx mbuo mbenc mbuo nyei sic hnangv. Taux bueix njormh nyei ziangh hoc mbuo gunv bungx hnyouv bueix njormh. Taux mbuo mbenc mbuo nyei gong, mbenc mbuo nyei sic nyei ziangh hoc mbuo gunv mbenc mbuo nyei duqv aqv. Bide nyei ziangh hoc se Tin-Hungh bungx ninh, weic zuqc Bide maiv gaengh taux Tin-Hungh dingc daaih bun ninh leih baamh gen nyei ziangh hoc. Ziouv Yesu corc oix liouh jienv Bide zoux ninh nyei gong fu-sux ninh. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv Bide nyei gong maiv gaengh ziangx, Bide nyei ziangh hoc maiv gaengh taux. Hnangv naaiv Ziouv Yesu ziouc paaiv ninh nyei fin-mienh daaih bungx Bide, dorh Bide cuotv wuov norm dorngx, aengx mingh ganh norm dorngx mi'aqv. Tin-Hungh zoux mbuoqc horngh nyei sic tengx ninh nyei mienh nor, baamh mienh zungv mangc maiv buatc, baamh mienh zungv maiv hiuv. Kungx Tin-Hungh ganh hiuv duqv caux ninh oix bun hiuv wuov deix mienh hiuv duqv hnangv. Ging-Sou gorngv Bide cuotv loh daaih, ninh mingh Yo^han Maako nyei biauv. Maaih mienh camv nyei yiem wuov tengx Bide daux gaux. Mv baac Bide mingh taux wuov ngaengv gaengh, ninh mbuo zungv maiv sienx gorngv Tin-Hungh bungx Bide cuotv daaih aqv. Mienh muoz-doic aac, naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv yaac jienv haic nyei yietc norm dorngx gorngv taux sienx fim. Ziouv Yesu gorngv ziex nzunc mbuox daaih lorz ninh tengx wuov deix mienh. Ninh gorngv, Ei meih nyei sienx fim meih duqv aqv. Naaiv yaac njaaux taux mbuo gorngv, mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc ei mbuo nyei sienx fim tov, oix zuqc ei mbuo daux gaux nyei waac sienx. Mbuo daux gaux liuz, mbuo za'gengh ei jienv mbuo tov nyei waac sienx, Tin-Hungh ziouc buatc mbuo maaih sienx fim, ninh ziouc oix dau mbuo nyei daux gaux waac aqv. Mienh muoz-doic gapv zunv Yo^han Maako nyei maa nyei biauv daux gaux za'gengh longx haic. Mv baac maaih norm dorngx maiv horpc se ninh mbuo njiec qaqv tov Tin-Hungh bungx Bide cuotv. Mv baac Tin-Hungh zungv dau ninh mbuo nyei daux gaux waac bungx Bide cuotv daaih aqv. Mv baac ninh mbuo corc maiv sienx taux daauh. Jangx jienv oc. Mbuo oix zuqc ei mbuo nyei sienx fim tov. Mbuo daux gaux nyei waac mbuo tov liuz, mbuo za'gengh oix zuqc ei jienv mbuo tov nyei waac sienx. Hnangv naaic Ziouv Yesu ziouc a'hneiv dau mbuo nyei daux gaux waac, weic zuqc mbuo za'gengh ei jienv mbuo tov nyei waac sienx. Ging-Sou aengx gorngv mbuox mbuo, Helotv Hungh liemh zeih butv gaeng daic mi'aqv. Pou-tong nor, maiv gunv mienh fai saeng-kuv, da'faanh maaih maengc nyei ziangh hoc maiv haih butv gaeng. Kungx maaih nduqc diuc jauv mbuo maiv gaengh daic mv baac mbuo nyei sin haih butv gaeng nor se hnangv naaiv. Se gorngv mbuo hngaqv zuqc mbuo nyei zaux ndo gau, mbuo nyei zaux omx jienv mingh, mbuo nyei ga'naaiv mun huv jienv mingh, mbuo yaac maiv fioux, mbuo yaac maiv lorz wuom nzaaux, mbuo nyei ga'naaiv mun laih hlopv gau yaac zueiz gau nor, mbuo corc ziangh jienv nyei mv baac mbuo nyei ga'naaiv mun haih butv gaeng aqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei ga'naaiv mun maiv gunv yiem zaux yaac baac, yiem buoz yaac baac, yiem sin yiem m'nqorngv, da'faanh mbuo fioux jienv mingh, mbuo wuom-jorm nzaaux jienv mingh nor, zungv maiv haih butv gaeng. Mv baac mbuo peix fuc haic Helotv Hungh, Tin-Hungh nyei fin-mienh bun ninh liemh zeih butv gaeng daic mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, meih jangx duqv nyei fai? Ging-Sou gorngv Helotv Hungh zoux haaix nyungc liemh zeih butv gaeng? Zeiz nyei lorqc. Ging-Sou gorngv Helotv Hungh maiv taaih Tin-Hungh mv baac taaih ninh ganh hnangv. Ninh jiez gorn gorngv waac nyei ziangh hoc, mienh camv mbiouh mbiouh nyei nauc jienv gorngv, Naaiv se zienh gorngv nyei waac, maiv zeiz baamh mienh. Helotv a'hneiv haic mienh hnangv naaic gorngv. Ninh horpc zuqc donv mienh camv gorngv, oix zuqc gamh nziex Tin-Hungh, oix zuqc taaih Tin-Hungh. Ninh maiv zeiz zienh ninh daaih baamh mienh hnangv, mv baac ninh maiv gorngv. Ninh a'hneiv nyei sueih binc mienh heuc, sueih binc mienh ceng ninh. Naaiv yaac njaaux taux mbuo dauh dauh mienh gorngv, mbuo fih hnangv nyei, mbuo zuqc jangx jienv maiv dungx ceng-hlo, mbuo oix zuqc jangx jienv maiv dungx zoux maux. Dongh mbuo haih zoux nyei nyungc-nyungc gong, dongh mbuo maaih zingh nyeic zoux nyei nyungc-nyungc sic, mbuo oix zuqc jangx jienv taaih Tin-Hungh, bun Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mbuo zatv jienv mbuo ganh bun Tin-Hungh duqv njang-laangc, Tin-Hungh ziouc oix ceix en bun. Maaih deix mienh nor, za'gengh maaih zingh nyeic zoux duqv ziex nyungc longx gau. Ninh mbuo maaih zingh nyeic baaux nzung kuv muangx gau. Ninh mbuo maaih zingh nyeic gorngv waac longx gau, maaih eix leiz gau. Ninh mbuo maaih zingh nyeic zunh doqc longx, tengx mienh haih duqv bieqc hnyouv longx gau. Dongh naaiv nyungc mienh gauh oix zuqc faix fim. Se gorngv mienh ceng mbuo camv deix, mienh taaih mbuo hlo deix nor, nzauh heix mbuo laaic duqv mbuo ganh za'gengh maaih banh zeic nyei, laaic duqv mbuo ganh za'gengh guai nyei, laaic duqv mbuo ganh za'gengh haih zoux nyungc-nyungc sic aqv. Mv baac mbuo oix zuqc jangx jienv laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo haih zoux nyei nyungc-nyungc se maiv zeiz mbuo ganh nyei banh zeic. Mv baac Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei zingh nyeic bun mbuo zoux daaih weic bun mienh haih taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei cong-mengh bun mbuo haih gorngv waac longx, haih orn mienh nyei hnyouv, haih zunh doz orn duqv mienh nyei hnyouv, tengx mienh nyei sienx fim henv. Naaiv se yietc zungv yiem Tin-Hungh daaih. Mienh muoz-doic aac, baengh orn nyei oc. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex. Sienx Yesu.